banywanye inshuti zacu mwirwe neza. Mu Rwanda abagore bari batwite mu 1994 bahuye n'ihohoterwa ryagize ingaruka ku bana babyaye. Abenshi n'abana bavutse hagati y'ukwezi kwa 12 n'ukwezi kwa 4 kare byari byinshi, nabo bangabo bana n'abatarabonyeje urabizi ko benshi inda bazikuyemo cyangwa bakareka abana bakizembera. Uyu ni Madamu Mukasarasi Godlive ayobora umuryango Sevota wita ku bagore bafashwe ku ngufu biza kubaviramo kubyara imburagihe kiriya gihe rero cyo muri 1994. Abahinzi barenga igihumbi bahitwa Kiriba Onde mu mujyi wa Uvira muri Kongo bahangayikishijwe nuko imyaka yabo irandurwa n'imashini z'uruganda rw'isukari rwa Sucrerie de Kivu. Naho umuherwe Son Shiong ufite ubwenegihugu bwa Afrika y'Epfo n'ubwa Amerika yafunguye uruganda rushya rukora inkingo muri Afrika y'Epfo. Amakuru arambuye ni mu kanya gato cyane, ikaze muri kumwe na Thomas Kamirindi. Amakuru yo hirya no hino rero ku isi. President wa Ukraine Volodymyr Zelensky arashimira leta zunze ubumwe za Amerika ko yafashe mu mugongo igihugu cye mu bihe bigoye. Fidel Niyongabo aratubwira inkuru. Zelensky yabitangaje mu gihe umushikiranganje ajejwe imigenderanire wa Amerika Anthony Blinken ari mu rugendo muri Ukraine. Ni mu gihe kandi hari impungenge ko Burusiya ushobora gutera igihugu ciwe. Yabwiye Blinken ko amushimira ubwiwe na President Joe Biden hamwe na leta yiwe kuba bashigikiye igihugu ciwe. Arabashimira ku mfashanyo ya gisirikare bahaye igihugu ciwe hamwe no kuba bongereje iyo mfashanyo. President Zelensky yatangaje ko igihugu ciwe cyakoresheje amafaranga atari make mu myaka ya vuba kuvyerekeye gukomeza ingufu zaco za gisirikare. Yamara amenyesha ko icyo gikorwa gisaba ko bafashwa cyane muri ibi bihe bitoroshe. Umutegetsi akomeye wa leta ya Amerika yatangaje imbere yaho kuri uyu wa gatatu ko mu kwezi guheze leta ya President Joe Biden yemeje $200 million z'amadolari y'iyindi fashanyo yo kwivuna umwasi igenewe Ukraine. Yatangaje inshuro zitari nke ko yiteguriye gufasha ico gihugu mu bya gisirikare. Umuherwe Son Shiong ufite ubwenegihugu bwa Afrika y'Epfo n'ubwa Amerika yafunguye uruganda rushya rukora inkingo muri Afrika y'Epfo. Fidel Niyongabo arakomeza. Uwo mugwiza tunga afise imigambi gufasha ihinguriro ryiwe Nante ese gukora inshanjo za COVID-19 muri kazoza hamwe n'utorera inyishu ikibazo cy'ubukene bw'amahinguriro akora inshanjo muri Afrika. Ikiza ca COVID-19 cyarerekanye ubushobozi buke bwo kuronka inshanjo mu bice bimwe byo kwisi cyane muri Afrika, aho ibice 10% by'abanyagihugu ari bo bonyene bakingiwe COVID-19. President wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa yatangaje ko Afrika idakwiye kubandanya ibinyuma kubijanye no kuronka inshanjo zo kwikingira indwara z'ivyaduka. Avuga ko Afrika idakwiye kubandanya isega makungu inshanjo. Yabitangaje igihe yitaba uno musi wa gatatu ibirori byo kugurura ihinguriro rishasha rikora inshanjo mu gihugu ciwe. Sun Shiong asanzwe yanonosoye ivyerekeye ubuganga yabwiye President Ramaphosa ko bafise muri iki gihe ubushobozi bwo gukoresha ubumenyi bw'abanyafrika y'Epfo mu ntumbero yo gukomeza kurushiriza igisata c'ubuvuzi mu gihugu muri iki kinjana ca 2021. Yemeye gutanga $6.5 z'amadolari ya Amerika agenewe guha akarya abanyafrika y'Epfo kukurahura ubwenge mu bijanye n'igisata c'ubuvuzi. Radio Ijwi rya Amerika. Urwego rw'ubukerarugendo muri Kenya rwongeye kuvugururwa nyuma yo guhura n'ingaruka zikomeye za COVID-19. Iyi nkuru nayo tuyibaze Fidel Niyongabo. Leta yatangaje no musi wa gatatu ko ico gisata kiriko kirogorora bivuye cyane ku ngenzi z'abanyakenya ziriko zihabonera karyo kubera ibiciro biri hasi cyane. Nyamara ibitego by'ingenzi z'abanyamahanga biracari hasi cyane umuntu abigereranije n'ivy'imbere y'ikiza ca COVID-19. Kenya yiteze ko igisata c'ingenzi kimwe mu bisata bizana amafaranga y'agaciro kizokwinjiza $173 miliyoni z'amashiringi. No kuvuga $150 miliyoni y'amadolari y'abanyamerika muri uyu mwaka. Amafaranga azoba yongeye ku rugero rwa 18.5% umuntu abigereranije no mu mwaka uheze. Umuyobozi shingwa bikorwa w'imfata kibanza w'ikigo ca leta kijejwe ubushakashatsi kubujanye n'ingenzi George Gitonga yabwiye itorokanizo ry'amakuru ryo mu Bwongereza Reuters ko gusubira kunaguka kw'igisata c'ingenzi gusa no kwatanguye gusubira kwibonekeza. Hari nyuma yuko ivyo biharuro bishikirijwe, abategetsi batangaza ko igisata c'ingenzi muri Kenya cinjije $88 miliyoni gusa y'amashiringi mu mwaka w'2020
2020 hari mu gihe amareta y'ibihugu vyo kw'isi yari yabujije uruza n'uruza kw'abantu harimwo kugara inzira zo mu kirere mu ntumbero yo guhagarika ikwiragira ry'ikiza ca COVID-19. Yamara umushikiranganje ajejwe ivyerekeye ingenzi muri Kenya atangaza ko ayo mafaranga yiyongeye gushika ku miliyaridi 146 z'amashiringi mu mwaka urangiye w'ibihumbi 2021. Fidel Nyongabo urakoze kutugezaho ayo makuru yo hirya no hino ku isi. Naho mwe nshuti zacu mu gikurikiye radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda, mu Rwanda muradukurikira kuri FM 104.3, mu Burundi muratwumvira ku mirongo migufi metero 19 na 22. Aho muri hose kandi mushobora kudukurikira kuri internet wa3 yacu voa.com, kuri YouTube na Facebook VOA radio yacu. Amakuru y'ibiyaga bigari. Umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba EAC mu magambo ahinnye y'Icyongereza wemeza ko mu mpera z'uku kwezi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo izaba yemerewe kuwinjiramo. Kuva ejo bundi kuwa mbere ikibazo kirimo kirasuzumirwa mu nama ya EAC iteraniye i Nairobi muri Kenya. Niho dusanze mugenzi wacu Eloge Wilika neza urimo ukurikirana iyi nama. Iyo nama irikibera ku murwa mukuru wa Kenya Nairobi yatumiwemo abashikanganje b'ibihugu bitandatu kugeza ubu bigize umuryango wa Afrika y'Ubuseruko EAC barabinjira ry'amareta yabo muri uwo muryango. Umunyamabanga mukuru wabo, abagize inama shikanganje ya EAC, abadiplomate bakora ku bibazo by'uwo muryango, umukuru wa sentare ya EAC, uw'inama nshingamateka, umucamanza mukuru wa sentare y'umuryango wa Afrika y'Ubuseruko n'intumwa za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Serge Chibangu waserukiye intumwa za Kongo yavuze ko intambwe igihugu ciwe igeze ko yerekeza kwinjira ku mugaragaro mu muryango wa Afrika y'Ubuseruko ishimishije. Akengurukira Perezida Uhuru Kenyatta wa Kenya ubu atwara uwo muryango ku bwitange ku giti ciwe yagize kugira ibintu vyihute kandi bije mu ngiro. Yatangaje ko Felix Tshisekedi umukuru w'igihugu ca Kongo yizera neza ko umuryango wa Afrika y'Ubuseruko ari wo wa mbere utunganijwe neza mu bijanye n'umwidegemvyo, gutembera kw'abantu, uguhuriza hamwe mu vyerekeye guteza imbere ubutunzi n'inyubakwa, guhanahana umwimbu n'ugukomeza ubucuruzwa ndengambibe kurusha iyindi miryango yose n'amashirahamwe ari ku mugabane wa Afrika. Yongeye ko haheze imyaka myinshi ku mipaka y'uburaruko, umanuko no mu buseruko bwa Kongo abahaba bahanahana ibicuruzwa n'abandi banyagihugu b'ibihugu bibanyi byamaze kwinjira muri EAC. Kubwiwe Kongo isa nuko ije yarinjiye mu muryango wa Afrika y'Ubuseruko. Serge Chibangu umuhanuzi udasanzwe wa perezida yatangaje ko Kongo itaje iminwa misa muri EAC. La RDC est ce grand pays avec une population de Kongo ni igihugu amahero c'abantu miliyoni 90 bivuze ko ari isoko y'abasumyi miliyoni 90. Ni igihugu gifise ubutunzi kama bwinshi, kinafise ishamba kama rinini rya kabiri ku isi. Kongo ni isoko ry'ibivamwe ibihingurwa vyinshi nka kakao, hatibagiwe ubutare. Sinorangiza ntababwiye icifuzo ca nyakubahwa Perezida Felix Tshisekedi co gusaba mu nama yimirije abakuru b'ibihugu vya Afrika y'Ubuseruko ko hajaho urwego rushasha ruzoraba gusa ibijanye n'ibidukikije, ubutunzi kama, icukurwa ry'ubutare n'amasoko ntanga nguvu, kandi bikunze icicaro kikaba Kinshasa. Niko yavuze. Ariko kandi uwo muhanuzi adasanzwe wa perezida wa Kongo arazi n'inyungu igihugu ciwe kigiye gukura mu muryango wa EAC. Ya l'intégration de l'Est, du Nord et du Sud. Harukwinjira ku buseruko, buraruko n'umanuko bw'igihugu cacu mu masezerano rusangi tumatumanako, bimwe mu bizotuma hagabanuka ibiciro vyo guhamagarana kuri telefone n'ibindi bihugu bibanyi. Kongo izonagabanirizwa amakori ku bicuruzwa bica ku bivuko vya Mombasa na Dar es Salaam. Kinshasa izonavyaza umusaruro amasezerano yo kugwaniriza hamwe umwansi ya EAC, na cane biciye mu ntererano y'ibihugu bibanyi mu rugamba rwo gutuza imirwi y'inyeshamba y'abanyekongo n'abanyamahanga hamwe n'iterabwoba riteye isibe mu buseruko bwa Kongo. Peter Mutuku Mazuki, umunyamabanga mukuru wa EAC, yemeza ko hasigaye intambwe zibiri gusa kuri 10 kugira ngo Kongo yemererwe burundu kuba umunyamuryango wa EAC. This is the 8th stage because in the roadmap iyi ni intambwe ya 8 kuko zose hamwe n'intambwe 10 z'ukuzuzwa. Intambwe ya 9 ni inama y'abashikiranganje bazosuzuma raporo izova hano. Iya 10 ari nayo ya nyuma n'abakuru b'ibihugu baziga raporo bemerere Kongo kwinjira muri EAC nkuko vyategetswe n'abakuru b'ibihugu. Ibi byose bibwirizwa gukorwa imbere y'uko kwa mbere guhera, kandi ibi bizorushiriza gukomeza umuryango wacu tunuzuzanya hamwe kubw'ineza y'abantu bo muri EAC. of the people
of East Africa. Igihugu cha Kongo cishimiye kubona mu nama y'abakuru b'ibihugu vya EAC mu kwa 12 umwaka uheze baremeye kongera kucongereza n'igiswahili igifaransa nk'ururimi rukoreshwa muri uwo muryango kanuni. Nkuko atankeka Kongo igiye kwinjira mu muryango w'ibihugu bigize uburasirazuba bwa Afrika EAC izocigira ibihugu indwi. Kugeza ubu uwo muryango ugizwe na Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, u Rwanda na Sudani y'umanuko. Uwo muryango washinzwe mu 1967 imbere yo gusambuka mu 1977 maze usubira kwiyunga hagati y'2000 n'2001 utangujwe n'ibihugu bitatu gusa arivyo Kenya, Tanzania n'Uganda. Ufite icicaro Arusha muri Tanzania. Ibihugu byo mu buseruko bwa Afrika n'ihembe rya Afrika biguma vyerekana inyota bifitiye ariko nka Somalia yarankiwe kubera umunyamuryango kuva mu 2012. Yasenye mu muryango ifite isoko rinini ikaba irimwo abaguzi bagera ku miliyoni 146. Eroje Urikaneza, Ijwi rya Amerika. Eloge Urikaneza urakoze. Nibutse rero ko nyine ari inama irimo yiga uburyo Republika ya Demokarasi ya Kongo izinjira mu muryango wa EAC, umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba. Tuvi Nairobi tujye mu Rwanda. Ku nshuro ya mbere ubushakashatsi bwerekanye ko abagore bari batwite mu mwaka w'1994 bahuye n'ihohoterwa ryagize ingaruka ku bana babyaye. I Kigali Asumta Kaboyi adufite inkuru irambuye. Aba bashakashatsi bahuriye mu itsinda ryiga ibijyanye n'uturemangingo twa muntu bakanakora inyigo ku ndwara zishobora kwandura. Nibo bwa mbere hakozwe ubushakashatsi ku buzima bwo mu mutwe bw'abagore bari batwite mu gihe cya Jenoside ariko bahuye n'ihohoterwa bakaba bari mu Rwanda. Kugira ngo babigereho byasabye ko bapima ADN zabo nabo bari batwite bazigereranya n'iz'abandi bagore bari batwite nabo babyaye muri iki gihe ariko batari mu Rwanda batanafite aho bahuriye na Jenoside. Ubushakashatsi bwabo bwagaragaje ko amahano ya Jenoside afitanye isano n'impinduka zigaragara mu miterere ya ADN zabo bagore bari batwite muri 1994 baba mu Rwanda cyo kimwe n'iz'abana babo. Ikindi ubushakashatsi bwagezeho nuko ibyo babonye bigaragaza ko ibyo bibazo bishobora guhererekanywa mu biragano bikomoka kuri wa mubyeyi wari utwite. Dr. Lewo Mutesa uri mu bakoze ubushakashatsi yagaragaje ko ubushakashatsi babutekereje nyuma yaho bigaragaye ko abana bavutse ku babyeyi bahuye n'ihungabana mu gihe cy'intambara na Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 nabo bagiye bagaragaza guhungabana. Ni mu kiganiro yahaye Radio Ijwi rya Amerika. Tubapimye nibwo twabonye mu bwa mbere tubona biriya bintu bitigeze bibaho. Tubona yuko abana bagiye bafata uturemangingo ndangasano bakuye ku babyeyi babo abatwite twagiye tugira mu busembwa turemangingo ndangasano bahererekanye banyuze muri ADN abo bana baragiye badufata kandi utwo ngutwo bagiye bafata akaba ari two dukunze kugaragara ku bantu bagize nk'ikintu cy'ihungabana noneho tugasanga abo bana n'ababyeyi babo barabifite. Noneho muri cya gice cy'aba babyeyi n'ababana babo babaga hanze y'igihugu batagize ingaruka kuri Jenoside icyo gihe ubundi tugasanga ntabyo bafite. Abagize ihungabana rikomeye kurusha abandi twasangaga bagize n'abana babigira kurusha abandi ari nk'abo bakubitaga barangiza bakabafata ku ngufu. Dr. Mutesa ni umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda akaba n'umwe mu bakoze ubushakashatsi yagaragaje bimwe mu bimenyetso aba bana bavukana. Akubwira ko hari igihe umutwe ubarya bakakubwira yuko hari igihe bumva babuze mu kubura icyo bita esteem kwiyumvamo ubushobozi hari icyo bita depression hari n'ikindi noneho icyo bita anxiety cyangwa gusa nk'ufite ubwoba. Ibi rero akaba ari ubwa mbere bigaragaye na za Jenoside zari zarabanje ntabwo byari byarigeze bikorwa. Ijwi rya Amerika ryavuganye n'umugore umwe wafashwe ku ngufu mu gihe cya Jenoside akaza kubyara mu kwezi kwa mbere mu 1995. Uyu mubyeyi tutashatse gutangaza amazina ye yagaragaje ko umwana we yakuranye ihungabana rikomeye. Bari bafite ihungabana cyane twebwe ari twebwe twari bateye kuko tutabakundaga. Abana babyirutse tubanga tukabakubita tukabaturukira tukabatomatiza tukabafata nk'abana bacu cyangwa tubereke n'urukundo. Abana bamwe bari barabaye ibihazi bakagira amahane cyane n'urugero n'uwanjye yagiraga amahane cyane abandi nabo bakajunjamo. Ese niba umwana avuga ati reka papa utazamubona ni ikibazo gikomeye cyane utazi n'aho ari kandi bikakwibutsa cya kintu wakorewe. Umuryango Sevota bita ku bagore bafashwe ku ngufu bikabaviramo kubyara imburagihe. Madamu Mukasarasi Goderive uyobora uyu muryango yumvikanisha ibibazo aba bana bagenda bahura nabyo. Abenshi n'abana bavutse hagati y'ukwezi kwa 12 n'ukwezi kwa 4 nka nyina rero nabo ibisare byari byinshi nabo banga abo bana n'abatarabonyeje
kuko urabizi ko benshi inda bazikuyemo cyangwa bakareka abana bakigendera bakabajugunya bakabareresha ahantu badashaka abantu bamenya ko bigize kugira abana bavutse kuri buriya abana bari abantu b'amamekonda y'abanyamujinya b'indakoreka batoga mbese bazi cyane nyine mu ntekerezo ubu ngubu ni abahungu beza n'abakobwa beza kuko benshi bamwe muri bo barimo bararangiza university. Ubushakashatsi nyirizina bwatangiye gukorwa mu mwaka w'ibihumbi 2012 bushyirwa hanze uyu mwaka wa 2022. Dr. Leo Mutesa wagize uruhare mu ikorwa ry'ubu bushakashatsi yatangaje ko itsinda ry'abanyarwanda bakoranye harimo abaganga n'impuguke mu by'imitekerereze ya muntu. Bo bakoranye harimo Professeur Felicien Karege wigisha i Geneve mu Busuwisi, Professeur Rutembese Eugene impuguke mu by'imitekerereze ya muntu akaba n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda, Dr. Mutabaruka, Dr. Annette Uwineza, Alexis Rugamba na Clarisse Musanabaganwa bose bo muri kaminuza y'u Rwanda. Iri tsinda hiyongeraho abarimu ba kaminuza bagera kuri 5 baturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibo bashyize hamwe imbaraga zabo ngo babashe kumenya mu buryo bushingiye kuri siyanse ibibazo bisigaye bigaragara muri sosiyete ku buzima bwo mu mutwe. Byitezwe ko ubushakashatsi buzatanga umurongo uhamye w'uburyo abantu bafite ihungabana bashobora kuvurwa. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika i Kigali. Ijwi rya Amerika tuvugira i Washington DC. Muri Republika ya Demokarasi ya Kongo abahinzi barenga 1000 bo mu mujyi wa Uvira muri Kivu y'Epfo ahitwa Kiriba Onde bahangayikishijwe nuko imashini z'uruganda rw'isukari rwa Sucrerie du Kivu zirandura imyaka yabo ariko ni mu mirima y'urwo ruganda. Iyi nkuru turaza kuyigarukaho mu makuru yacu ataha. Noneho tujye mu Burundi. Abagore bakora ubucuruzi buciriritse mu mihanda itandukanye y'umujyi wa Bujumbura barasaba leta kubashyigikira bakabona aho bakorera aho bacururiza. Hashize imyaka irenga 5 ubucuruzi bwo ku muhanda buciwe mu Burundi. Kuri iki kibazo mugenzi wacu Diane Nininahazwe yatumiye kandi araganira na Madame Maria Goretti Ndacayisaba n'umuhuza bikorwa rw'ishyirahamwe ryitwa Dushire Hamwe riharanira uburenganzira bw'abagore n'abakobwa mu Burundi na Madame Geneviève Ntihabose niwe utangira atanga ubuhamya yemeza ko abapolisi bamuhohoteye bamuziza gucururiza mu muhanda. Urabona ko hageraho ndandarirya ibintu by'ibyamwa ajya yaramatunda n'amabungo bari bamenye hasi kuko ariko turagwanira igiseke turabona nyene ko ariko byamura duko atari bwa mbere cyangwa bwa kabiri biba kuko nibyo byibabo nyene tusanzwe tubimenyereye mugabo rero ikintu cyatumye ngwa hasi nuko yanteye umugere mu mutwe mukanya mbona njamye hasi nyene yikangwe nyene ubwenge bugarutse aho bovuze kireka nterura umuntu bajyane kwa muganga baca banterura banjara mu gasho amangiye mu gasho je ndababwira ati none kubera iki muca munterura munjara mu gasho kabuki mudashaka kutwumviriza kugira mwumve ikintu twoba dupfa n'uyo mupolisi baca bavuga ngo ntigikunda ngo murazi yuko mu Uganda ari ahantu batagira amategeko bavuga yuko turabizi ko hatagira amategeko mugabo ukuraba mukaregera kuko natwe turiko turonderera imiryango n'uyu ariko aragira ibyo nawe nyene ariko arashaka ko imbabura yiwe yokwaka mugabo rero ntihagire umuntu ababaza uwundi tugakora tubona ko turiko turakora kugira turabe ko bwocana kabiri ntigashyira kandi kunyumviriza bashyira mu gasho mu kanya basobanzira muri zone rehero nca ndagendayo ndararayo n'uwagiye kunkurayo imisantere niwe yankuyeyo basi ica bigenda uko je ndataha turiko turakumva musanteri yagukuyemwo ni Renova yari yatwemereye kuza mu kiganiro ariko yatubwiye ko ari mu nama ku munota wa nyuma uwo uvuga yagukubise umugere ni Indega Genevieve waramubonye uwankubise uwantoye mugere yego genda munguzi ni wahajya nyene ni babiri basha bigira ingare sirira nanuze bitwa shirira nateze n'umupolisi n'abapolisi hanyuma nyene babiri babona bari hagaze impande yanyu hanyuma uravuga Genevieve ati turahaja nubwo bitemewe n'amategeko baravuze ko hari ahantu bitemewe n'amategeko kuhakorera kuki none mubandanya mujayo tubandanya tujyayo kubera tubona ko handi twoshobora kugenda kubera nta handi dufite twogenda kuko hose haruzuye nta namwe twoshobora kujya gukorera kubera naho tugiye gukorera hose ntibemera bashaka kutubwira ngo dutange amahera y'imbuga ngo dutange 100 by'imbuga natwe tugaca tubona umutahe wonyene dukoresha ni mutwe none twoca tugenda kurondera ahandi twojya gukorera gute natwe tutagira n'imitahe kandi imitahe nayo nyene nibo nyene bayimaze burya hajya ntubone turahahombera turakubitwa
bose hajyanye ntugire ngo ni bwa mbere bibaye niko byama byabaye iminsi yose. Genevieve turi kumwe na Madame Goreti wewe ari muri shirahamwe dushire hamwe rijeje guteza imbere agateka k'abapfasoni n'abigeme. Goreti murumvise ubuzima Genevieve abayemwo igice Genevieve arimwo bagishira mu gice c'urudandazwa rutemewe n'amategeko mu gihugu c'u Burundi. Murahuriza hamwe na leta ko urudandazwa rukogwa nabo bapfasoni rutemewe n'amategeko rubwirizwa kuja muri ico gisata c'urudandazwa rutemewe n'amategeko ga Goreti. Ubwa mbere ho urwo rudandazwa rukogwa n'abakenyezi benshi bafise uburyo buke cyane baba mu makartier yo hirya cyane hariya buraruko Gisagara bakagira ingendo ndende bakarangura utwo tuntu hama bakagerageza kurondera ahantu bashobora kuronka ababagurira aho rero ni mu Gisagara. Ni kuri ubabonye birababaje cyane kuko ubwa mbere badandaza utuntu duke tw'uburyo buke hanyuma bakamara uwo munsi wose n'abana ku mugongo batembera hirya no hino rimwe na rimwe bagenda binyegeza nyene kuko urumva ibyo bakora ntibyemewe. Ni ukuvuga n'ubuzima bubabaje cyane. Urumva urudandazwa rwemewe icyo nicyo kintu cya mbere kibazo kigoye. Urumva rero naho woshaka kugira igikorwa cyo kugira ngo ubegeranye ubaganirize umbure urabe nyene bokwicara hamwe bakorera uruhande rumwe ntibirashoboka kuko umwe wese avuga ati reka manze ndonke utu reka ngire gutya ni ukuri no kubakurikirana ntibyoroshe. kandi rero novuga yuko mbere benshi usanga ari n'abavuye ruguru bakamanuka bakiri bato hama bagaca bakurira muri ubwo buzima. Ni ikibazo kiyaguye hajya tubona gusa bikoreye tujya tuntu umugabo ni ikibazo kinini cyane mu bijyanye no mu mibano mu bijyanye n'ubutunzi uburyo nyine leta ikwiye kukiraba ikagifata mu ntoki hanyuma imvura ikaraba umuti utunganije neza bashobora guhereza abantu nk'abo. Mbega Madame Gore iyo bavuga ngo umuce w'abo bantu badandaza bari mu mabarabara uja mu mice y'abadandaza urudandaza rutemewe n'amategeko, hariho ibwirizwa rihari rikavuga ngo ibujumbura mu Burundi Gitega Ngozi kirazira kudandaza. Itegeko riba rirenze ko ni iryahe hanyuma ababikora baraze mu mategeko? Oya nibaza yuko itegeko bijyanye n'ubudandaza ndibaza ko rirazwi kuko urumva abadandaza abantu baba bazi abantu baba banditse hariho ishyirahamwe ribakira bakavuga icyo bazokorera urumva abo mw'ibarabara n'ukuri nta hariho nta na hamwe byanditswe bakora ibintu nyine bitazwi bidaciye mu mategeko ko abadandaza bose barafise n'igitabo cyerekana ko ari abadandaza biratunganije. ahubwo wovuga uti none abadashoboye kugira urwo rudandaza ikibanza cyabo nabo ni kihe bokingirwa gute n'ibikorwa byabo botunganirizwa gute bokwigishwa gute niho navuze ko ari ikibazo cyagutse cyane rino urudandaza nyine rutunganijwe n'amategeko agenga ico co ni kugifasha. Hanyuma kandi ubiravye ego tinda biravye ubiravye n'ikibazo cy'uko kirafata neza cyane n'ukuri ndabona yuko nk'Igisagara cy'Ubujumbura abakijejwe bakwiye kwicara bakabahamagara kuko urumva bahaye ibibanza muri kote buninda basangayo ko bafite ka gatahe gatonya aho bagurirwa naho mu Gisagara urumva hariho bakaganira bagatora umuti kugira bakore batekanye mu kibanza cyemewe ahubwo nyine ko aricyo gikorwa cyo kwihutwa byashoboka mu Gisagara cy'Ubujumbura bo bakiriye bakabwira ati ikibanza mwebwe cy'iwanyu nk'iki nimurenge ngaha mugabo ni kuri mu Gisagara bishoboka akaba bashira sinzi nyine bazitunganya kuko niho badandaza neza ikiri nuko baja mu mabarabara yose. Genevieve turacari kumwe ku murongo wa telefone.
turi kumwe ugume ku murongo Genevieve ntugende reka twakire Jean Claude ku murongo wa telefone ni umukunzi w'ijuru rya Amerika tubaza Jean Claude uherereye he muri Lusaka muri Gambia akabazo kanje no kabazangira nka bose kwari babiri ni igiki baba bariko barakora kugira ngo abo bantu bakora urudandaza rwo mu ibarabara batingizwe nk'abandi nk'uko biri mu bindi bihugu ko babibona ngaha abantu badanaza mu ibarabara mbere ni nabo benshi kandi barubahirizwa neza kuko burya umuntu ajya mu ibarabara kudandariza ku mubare w'ibarabara ko niyo mutaba afite nawe afite umutaba kuza gukota amazu kugira ngo adandarize muri ayo mazu cyangwa adandarize muri ayo mabotike yandi. Urakoze Jean Claude ngaho muri Lusaka Zambia. Ndahera kuri Madame Genevieve umvise akabazo ka Jean Claude avuze ngo mwokoriki ariko wese ndakubaze ngo mwokoriki ahubwo muramaze kuvugana n'abajeje intwaro mukabatura ikibazo mufise nimba mwarakibatuye babishuye gute cagihe mwahura na mustanteri umaze gukubitwa yakubwiye gute hari kwakugwa iki kugira ngo iki kibazo canyu gikogwa haico abajeje intwaro barababwiraga Geneve twaraganiriye mwabona nyene twicaye turi kumwe hajya turaganira ndababwira byose ingorane z'wanje byose ndababwira n'ingorane duhora tugira hajya twese yavuze ko icyo kibazo bagiye kugikurikirana bagiye kucicarira bagomba kuraba ahantu bazodushira twebwe ntituramenya rero ahari aho bazodushira kuko batubwiye ntibakeneye abantu mu ibarabara ntibakeneye abadandaza bayerereza utuntu mu ibarabara. Madame Goreti ndacayisaba murumvise akabazo ka Jean Claude wo muri Lusaka Zambia ahanini nibaza ko yaragatumbereje kuri we kubera we Genevieve kiriko kirakogwa n'icokorwa sinibaza ko ari byinshi abizi ko hokogwa iki kugira ngo kino kibazo gikemuke ni giki muri ko murakora amashira hamwe atandukanye haranira gateka k'abapfasoni n'abigeme ga Madame Goreti. Ico gikora cyane no kuranga n'abakenyezi boshobora ahanini gukora ibikorwa byo kwiteza imbere kubafasha mbere rimwe na rimwe no kuronka umutahe mugabo rero abakenyezi murazi ko nibo benshi muri bo bakibye ivyo rero bigatuma bataronka umushahara ku kwezi nk'uko abandi bashobora kugenda kwisabira akazi mu banki hama bagatanga kino kwita ingwate ibisabwa bagashobora kuba bafite ingwate none abandi nabo batari muri iyo migwi ikibazo nyamukuru ni mbega bo bisa bigenda gute kubera ko no gutangurira